Good evening, viewers. Apni khan sob ke Global Window te swagat kuri ase. Moi ase Champini aru apni khan sai ase GW Prime Time. Poila headlines. Meghalaya laga North Eastern Hill University Tura campus te Naga student ekjun ke seniors khan para ragging kura upor West Garo Hills Police khan para case to chhanbin kuribo. Manipur laga Imphal West District te 14th October din 20ta armed miscreants para crowded jaga te guli marishe aro hadsa te paanch jun manu jokhom paishe. Congress para tinta pradesh laga assembly election karne party candidates laga first list announce kurishe. United States laga President Joe Biden para warn kurishe ki Israeli para Gaza reoccupied kurishe koile to dangor galti kuribo. Israel para Northern Gaza Strip te October 15 te 3 ghanta nimite safe corridor laga deadline di kena Gaza residents khan ke southern part te jabole dia to khatam hoishe. Etia news in details. Meghalaya laga North Eastern Hill University Tura campus te October 8 din Naga student ekjun ke seniors khan para ragging kura upor student para Nagaland te complaint charge kurishe. Etu upor te Naga Students Union khan para bi NEHU authorities khan logote complaint charge kurishe, kote internal investigation launch kurishe koi kena jani paishe. Hoile bi victim to chhanbin ja samai institute te thaka nai. Etu karne tai khan para perpetrators khan ke identify kuribole para nai. University khan para mamla to bon kuribole koshish kura laga kotha bishi juli ase, hoile bi campus in charge Sujata Gurudev para janaishe ki hadsa hua laga perpetrators khan ke determine kuribole napara karne mamla to police logote dishe. Eneka homoi te NEHU Shillong laga fact finding team khan para bi hadsa upor Tura campus te chhanbin kuribole jaishe, hoile bi etia tak tai khan laga findings revealed kura nai. West Garo Hills Superintendent of Police Abraham T Sangma para koishe ki Naga student para FIR to Nagaland te charge kurishe, etu karne etia to police para mamla upor chhanbin kuribo koi kena janaishe. SP para aru bi koishe ki tai khan FIR to email para pathaishe aro mamla upor tai khan para chhanbin kuribo aro ensure kurishe ki hadsa upor thik para probe kuri kena mamla to solve na hua tak koshish kuribo koi kena janaishe. Tribal Old Age Home cum Day Care Center para Praise Women Welfare Society logote mili kena senior citizens khan nimite second Festival of Praise concert organize kurishe. Event to Livingstone International Kevija Colony te 15th October sham te luishe. TOAHDCC Director Imli Tongzak Amri para organization upor te highlight kuri kena keynote address dishe aro senior citizens concert organize kura laga maksad upor kotha kurishe. Program te mojud thaka sabse bura Anil Roy, 86 sal, aro sabse buri Burumaya, 90 sal ke special honor dishe. Naga Council Dimapur Vigilance Committee para October 17 te Naga Council Dimapur Office Conference Hall para 11 baji te emergency meeting matishe. Meeting te NCDVC para Dimapur based civil society organizations, tribal hohos aro Dimapur district te thaka sub registered aro unregistered union khan ke tai khan president aro general secretaries nahoile bi representatives khan ke meeting te shamil hobole janaishe. NCDVC laga convener aro co-convener para janaishe ki meeting te extreme public grievances aro Dimapur district te unions aro organizations bishi hua laga upor te important issues aro agendas khan kotha kuribo koishe. Manipur laga Imphal West District te 14 October din 20ta armed miscreants para crowded jaga te guli marishe aro hadsa te paanch jun manu jokhom paishe. Hadsa to Kwakeithel Kongchen Haraji Leikai jaga te hoishe, kote armed miscreants para local ekjun ke kidnap kuribole koshish kurishe. Locals khan para arup lagaishe ki armed miscreants to Bharatiya Janata Yuva Morcha laga former president para lead kurishe. Locals para janaishe ki charta four wheelers aro motorcycles para 20ta armed miscreants mask lagai kena Khaidem Satyajit laga ghor te ghusishe. Locals para aru koishe ki hadsa upor jana piche te tai khan Satyajit laga ghor te rush kurishe. Etu homoi armed miscreants para Satyajit ke tai ke drag kuri kena loi jabole koshish kuri thakishe. Armed miscreants para crowd khan aha dikhi kena guli mari kena polai dishe. Hadsa hua jaga te Police khan spot te punchiche aro miscreants pa motorcycle chari dia toh seize kurishe koi kena jani paishe. Mamla upor Joint Action Committee pra perpetrators ke giraftar kuribole sorkar ke 24 hours deadline dishe aro arup lagaishe ki miscreants majute BJYM laga former president bi shamil thakishe. Perpetrators khan ke 24 hours bhitor te dhura nai koile toh mass agitation lobo koi kena committee pra warn kurishe. Mizoram laga political parties, churches, civil society organizations aro student bodies khan pa vote counting din toh reschedule kuribole Election Commission of India ke appeal kuri kena thaka laga jawab rukhi ase koi kena senior official pa janaishe. State Chief Electoral Officer Madhup Vyas pra koishe ki vote counting date bodli kuribole laga upor Central Poll Panel laga hat pra itia tak eku jawab pa nai. Etu upor Nagaland te bi Naga People's Front, Nagaland Pradesh Congress Committee aro Naga Students Federation pra aha assembly by-election laga vote counting din juntu December 3 te ase, etu denounce kuri kena ase. Alag alag organizations khan pa 43 Tapi assembly constituency by-election laga counting din toh bodli kuribole appeal kuri kena ase. Election Commission of India pra desh laga panchta states te assembly election lobole date ulai dia pichete Congress pa tinta pradesh laga assembly election karne party candidates laga first list announce kurishe. Congress pa Madhya Pradesh laga election karne 144 candidates, Chandigarh karne 30 candidates aro Telangana karne 55 candidates announce kurishe. Congress pra Madhya Pradesh assembly election karne 144 candidate announce kurishe. Kote 69 sitting legislators khan ke ticket dishe. Chhattisgarh poll karne 30 candidates announce kurishe, kote 22 sitting MLAs khan ke renominate kurishe. Congress pa 30 candidates naam ulai dia te 14 seats toh Scheduled Tribe, Scheduled Caste karne tinta seats aro 13 general seats, kote noita seats toh OBC karne reserved kuri kena ase. Congress pa Telangana te 55 candidate list ulai dia te Telangana PCC President Revanth Reddy, Congress Legislative Party Leader Mallu Bhatti Vikramarka, former Minister Uttam Kumar Reddy, T Jeevan Reddy aro Dudila Sridhar Babu shamil ase. Former Chief Election Commissioner aro former Union Minister Manohar Singh Gill toh October 15 te South Delhi Hospital pa murishe. Gill toh 86 saal thakishe aro bimar thaki kena hospital pa murishe koi kena jani paishe. Gill toh December 1996 pra June 2001 tak Chief Election Commissioner thakishe aro 2008 saal te Congress member thaki kena Rajya Sabha te ghusishe aro Union Minister laga post bi bukishe. Congress Chief Mallikarjun Kharge pra mon dukh hua janaishe aro Gill pa nation laga development nimite contribution dia opor te laud kurishe. Central Sarkar pa notification ekta issue kura te janaishe ki hotai saal August 23 toh National Space Day observe kuribo. Sarkar pa etu faisla lua toh Chandrayaan 3 laga mission success hua commemorate kuribole nimite ase kuishe. Department of Space pra notification issue kura te kuishe ki India toh dunia te sabse pehla desh ase moon laga South Pole te land kuribole. BJP Godda MP Nishikant Dubey pra arup lagaishe ki Trinamool Congress laga MP Mahua Moitra pra Parliament te sawal uthabole karne businessman laga hath pra puisa luishe. Dubey pra Lok Sabha Speaker Om Birla ke chithi likhi kena Moitra laga khilaf arup lagai kena thaka chhanbin kuribole inquiry committee constitute kuribole mang kurishe. Dubey pra claimed kurishe ki Moitra aro business tycoon Darshan Hiranandani majute Parliament te sawal uthabole bribes exchange kura opor irrefutable evidence ase. Mamla opor Moitra pra jawab di kena kuishe ki Lok Sabha Speaker pra Dubey laga khilaf pending charges khan deal kura khotom hua pichete tai laga khilaf chhanbin kuribole welcome ase. Moitra pra kuishe ki tai laga khilaf money laundering arup lagai kena thaka chhanbin kuribole CBI inquiry bi welcome ase. United States laga President Joe Biden pra warn kurishe ki Israeli pra Gaza reoccupied kurishe koile toh dangor galti kuribo. Biden pra kuishe ki Gaza based Hamas khan ke destroy kuribole lage, hoile bi Palestinian state karne rasta khulibole lage. Biden pra kuishe ki Israel pra Gaza occupy kurishe koile dangor galti kuri ase aro Hamas khan Palestinian janta represent nakure. Biden pra kuishe ki Israel pra Gaza capture nakuri kena Palestinian Authority pra Gaza toh govern kuribole lage. Dusra khobor te jani paise ki Israeli forces pa aji 16th October laga phujor Gaza Strip te fresh air strikes launch kurise. Palestinian Crescent pra janaise ki Al Quds Hospital laga osor te Israeli forces pra panchta air strikes marise. Israel pa 14th October te hospital evacuate kuribole order dise, hoile bi Red Crescent pa koise ki itu order to impossible ase. Gaza Health Ministry pa janaise ki Israel aro Hamas majote narukhi kena jhagara jai thaka te 2670 Palestinians laga mot hoi kena ase aro 9600 nishina jokhom pai kena ase. Israel pa Northern Gaza Strip te October 15 te 3 ghanta nimite safe corridor laga deadline di kena Gaza residents khan ke southern part te jabole dia to 3:30 PM te khotom hoise. Safe corridor to khotom hua piche te Israeli Defense Forces khan to Gaza te all out ground offensive jabole nimite political leaders khan laga faisla rukhi ase. IDF pra koise ki 10 AM pra 1 PM tak eku operation launch nokoribo koise. Itu samai residents khan ke nijor laga suraksha nimite Northern Gaza pra Southern Gaza te jabi koi kena koise. IDF pra koise ki Hamas pra Gaza laga residents khan southern part of Gaza te jabole nadi kena ase aro itu to Hamas pra civilians khan ke human shield nishina cholabole nimite ase koise. Hamas pra Israel pra kuntu jaga khan te bombing kuribole ase, itu jaga khan te jani jani kena hostages rakhi kena ase koi kena janaise. Afghanistan te October 15 te 6.3 magnitude laga earthquake ahise aro 20 minute piche te 5.5 magnitude laga aftershock ahise. US Geological Survey laga hisab te earthquake to phujor 8 baji nishina te ahise aro earthquake laga epicenter to 33 kilometers northwest of Herat sheher te thakise. Earthquake aha te charjun manu laga mot hoise aro 153 manu jokhom paise. October 7 te bi Afghanistan laga Herat province te 6.3 magnitude la earthquake aha te 1000 upor manu murise aro bishi ghor khan bia kuri dise. United States te 71 sal laga manu pra 6 sal laga bacha ke chaku pra hamla kuri kena morai dise aro 32 sal laga maiki ke jokhom pungchaise. Police pa janaise ki 71 sal laga manu pra victim ke target kura to Islamic faith aro Israel Hamas majote ongoing war jai thaka te response kura ase. Hadsa to Chicago laga Southwest Plainfield Township te hoise. Police pa janaise ki 6 sal bacha laga naam to Wadia Al Fayumi ase aro tai ke multiple times stab kurise. Police pa aro janaise ki culprit laga naam to Joseph Czuba ase aro tai laga khilaf first degree murder, attempted first degree murder, two counts of hate crime aro aggravated battery with deadly weapon charge sheet darj kurise. Duita victims laga chest, torso aro upper extremities te multiple stab wounds thakise koi kena janaise. Russian pa Ukraine te hamla kuri kena 24 ghanta majote choi jun laga mot hoise. Kherson jaga te 100 upor shells pa hamla kuri kena dui jun mot hoise aro tin jun nishina jokhom paise. Etu hi nohoi kena Kherson sheher te guided bombs pa hamla kuri kena key infrastructure khan bhangai dise. Etu nishina Russian Defense Ministry pa bi elan kurise ki Ukraine pa Western Russia te 27 drones overnight hamla kurise. Officials pa 18 drones nishina to goli mari dise. Dimapur Lotha Youth Organization khan pa Second Women Volleyball Running Trophy 2023 to Empowering Women Through Sports laga theme bhitor pa organize kuri kena lobole ase. Volleyball trophy to Multidisciplinary Sports Complex State Stadium te November 2 para shuru kuri kena November 4 tak lobole ase. Tournament laga registration fee to rupees 2000 hobo koi kena janaise. Champion khan ke rupees 30,000 cash prize logote trophy award kuribo, runners up ke rupees 20,000 logot trophy award kuribo, itu opor individual prizes khan bi thakibo koina jani paise. Nagaland bhitor te Lotha Mahila team jun khan trophy nimite hissa lobole mon jai, tai khan pa forms khan October 18 para loi kena RBG Printing Press, Old Fun Bowling Building, Dangan Basti aro Lotha Hotel, Lotha Hohoki para collect kuribole paribo koise. Form submission laga akhiri date to October 31st te hobo koise. Dia karne mani, for more news and updates, keep watching Global Window.